Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Aida Chiwaya. Poyamba nayi mitu yake. Boma lati liwonetsetsa kuti eni mabizinesi komanso ochita malonda mdziko muno akutsatira malamulo okhudza malonda. Unduna owona zosamalira anthu wati malo omwe amasunga ana akuyenera kuteteza ufulu wa anawa komanso kuwaphunzitsa ntchito zosiyanasiyana kuti adzakhale nzika zodalirika. Ndipo mulipoti lathu lapadera sabata ino tikuwunika momwe achinyamata akupindulira ndi ntchito za luso lamanja kudzera mu ndondomeko yomwe boma linakhazikitsa yodziwika kuti National Youth Service. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Unduna wa zamalonda ndi mafakitale wati uwonetsetsa kuti eni mabizinesi komanso ochita malonda mdziko muno akutsatira malamulo okhudza malonda. Nduna ya zamalonda a Sosteni Gwengwe yanena izi ku Lilongwe pa msonkhano wa atolankhani pomwe amapereka mndandanda wa sitolo zomwe undunawo watseka kamba kotsatira malamulo. Zambiri mulipoti ili la Madalitso Muhango. Nduna ya zamalonda a Sosteni Gwengwe ati anthu ena ochita mabizinesi komanso amalonda akukweza mitengo ya katundu komanso kugulitsa katundu yemwe sali ndi mulingo oyenerera oti athe kugulitsa kwa anthu. Malingana ndi Agwengwe, mchitidwe oterewu umapsinja ogula komanso kusokoneza ntchito za malonda. Agwengwe anaonjezera kuti unduna wawo ukugwira ntchito limodzi ndi banki yayikulu mdziko muno kuti ithandize makampani omwe amaperekera katundu yemwe ndi ofunikira ndi ndalama zakunja ndi cholinga choti mitengo ya katunduyo ikhale yokhazikika. Mawiki ochepa amene apitawa kuti kakweredwe ka katundu wa zinthu pansika anthu ambiri angotengerapo chitsanzo. Nchifukwa chake tinaona kuti mwina approach yathu yoma titikapita kwa itire opanda makamera opanda atolankhani mwina akuiona ngati iyoyo sikuwapweteka kwenikweni, mwina ndalama zimene zili m'malamulo mwathu tikachaja mwina kumaziona zochepa. Nchifukwa chake tinaonabe kuti kuyambira sabata yatha ifeyo Malawi Bureau of Standards, Ministry of Trade Departments komanso Competition and Fair Trade tipite ndi makamera. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe loona za milingo wa katundu la Malawi Bureau of Standards, a Dempster Kumvenji, ati bungwe lawo lachilimika pofuna kuthana ndi ochita malonda omwe sakutsatira malamulo omwe bungwe linakhazikitsa. Mapeza katundu amene ali osakhala bwino komanso panali anthu ena amene amapanga malonda awo mmalo amene ukhondo sunali woyenerera. Ndiye mwa ndondomeko zimenezi takwanitsa kutseka mashopo angapo kuti akonze zonse zoyenerera. Padakali pano unduna wa zamalonda mogwirizana ndi bungwe la Malawi Bureau of Standards komanso bungwe la Competition and Fair Trading Commission CFTC latseka zina mwa sitolo zomwe zaphwanya malamulo okhudza ntchito za malonda monga sitolo ya Dalitso General Dealers, sitolo ya Kanyimbo General Dealers komanso Fatima Agro Dealers. Madalitso Muhango, MBC, Lilongwe. Unduna wa zantchito watsekulanso kampani yopanga malata ya Topmax yomwe anayitseka pa 16 mwezi uno chifukwa chotsatira malamulo a ntchito. Nduna ya zantchito Engineer Vitumbiko Mumba yati eni kampaniyi akonza zina mwa zomwe zinachititsa kuti kampaniyi ayitseke. Margaret Mapando wafika ndi ripoti. Kampani ya Topmax malata anayitseka pa 16 January chaka chino pamene unduna wa zantchito unayendera malowa pomwe unapeza kuti kampaniyi imaphwanya ena mwa malamulo a zantchito kuphatikizapo kusowa kwa ukhondo monga zimbudzi za anthu ogwira ntchito. Nduna ya zantchito inayendera kampani ya Topmax malata pamodzi ndi akuluakulu akubungwe la Malawi Congress of Trade Union komanso bungwe lomenyera anthu ufulu la Human Rights Defenders Coalition. Kampani ya Topmax malata ayitsegula potsatira kukonzanso kwa zinthu zina zomwe anawuza kuti akonze kuphatikizapo kupereka ntchito yokhazikika kwa anthu omwe amagwira mwaganyu komanso kuyika chimbudzi kuphatikizapo malo abwino odyera. Ngakhale izi zili choncho, ndunayi yati unduna wake wapereka masiku 7 kuti kampaniyi imalizitse kukonza zinthu zomwe zatsala. Tafika kunoko ananena okha managing director a kampani onera kuti amvesesa ndipo ona kuti amayang'ana kwambiri pa maprofiti koma osayang'anira anthu ogwira ntchito.
munthu wafika une kuti iya ndimangana pa profit yosati anthu apopo chinanisansa kwambiri kuti pano pa lerolo tionako zabwino komanso analiwo zichepesa lero lino siyana ndi siku imene abwera kuno kuti sekera pa gate ipo anali ochani omasuka ozichepesa. Chachiwiri tana kuti zambiri zapanga improve komabe pali zambiri takonzebe monga anthu ogwira ntchito olebe mamaski kuno kulifumbi kwambiri monanso warehouse muja cleanliness ibe they need to work on cleanliness komanso kitchen na kuti ayagula mipando agula kombale komabe kuyiniko tawuza kuti agule gas cooker already cooker ndi kampani yakulu samapikire nkhuni yayi asathandize kuononga chitongero cha Malawi. Wapampando wa bungwe lomenyera anthu ufulu la Human Rights Defenders Coalition a Gift Trapenzi ati bungweli likugwirizana ndi kagwiridwe ntchito kaboma popititsa patsogolo ufulu wa anthu ogwira ntchito mdziko muno. Ndiye maufulu ena amene timamenyera ndi okhudza anthu ogwira ntchito ngati HRDC takhala tikulandira ndithu madandaulo osiyanasiyana kuchoka ogwira ntchito osiyanasiyana mdziko muno. Chifukwa chake fenena kuti ayi ngati nduna akugwira ntchito yabwino kuli bwino kuyamikira. Mmodzi mwa ogwira ntchito ku kampani ya Topmax Malata achifuniro banda ati kutsekedwa kwa kampaniyi kwawatsegula m'maso kuti akuonze zina ndi zina kuphatikizapo chisamaliro cha anthu ogwira ntchito. Ifewo waturonitsa kuti zimezi zina zakonzedwazi zipangidwe so improve kupambira ndi meta akonzerapo chifukwa chakuti tikachedwa tikabwereranso mbuyo osakonza zinthuzi zipezeka kuti pamawa udzabwera mwina anduna ena olonso anduna omwe adzakabwera zapeza kuti vulo lija lilipo kale zikapezeka kuti tibwereranso mbuyo. Kampani ya Topmax Malata ndiyoyamba kutsegulanso pa makampani atatu omwe unduna wa za ntchito unatseka pa 16 January chaka chino. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Unduna wa zaumoyo wati kukulitsa zipatala zing'ono zomwe zili kutali ndi zipatala zazikulu zingathandize kupulumutsa miyoyo ya odwala omwe amafunika thandizo la zaumoyo mofulumira. Wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Anoa Chimpeni wanena izi atayendera zina mwa ntchito zaumoyo zomwe akuzigwira m'maboma ena a mchigawo chakumpoto. Chimwemwe Milulu wadza ndi ripoti ili. Pofuna kuti idzionere yokha momwe ntchito za umoyo zimayendera mdziko muno, wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo yomwe yangosankhidwa kumene Anoa Chimpeni akhala akuyendera zina mwa ntchito za umoyo zomwe boma likugwira mzipatala zosiyanasiyana m'maboma aku chigawo chakumpoto. Pa ulendo wawo Achimpeni anayendera ntchito yomanga chipinda chochitira operation odwala pa chipatala cha Chinthechi m'boma la Nkhatabe, ntchito zomanga ndi kukhazikitsa makina opangira mpweya wa oxygen pa chipatala cha Kalonga ndi cha Mzuzu Central, komanso kuyendera malo omwe boma likufuna kumanga nyumba yachisoni pa chipatala cha Bolero m'boma la Lumphi. Wachiwiri kwa ndunayu anayenderanso chipatala chaching'ono cha Kameme m'boma la Chitipa chomwe chili pa mtunda wa makilomita oposa 30 kuchokera pa chipatala cha paboma, komwenso msewu ndovuta maka mnyengo ya dzinja. Pachifukwachi Achimpeni anati mpofunika kuti zipatala zing'ono monga ayenderazi zikulitsidwe kuti zizitha kupereka chithandizo chochulukirapo kwa odwala m'madera ozungulira pofuna kupulumutsa miyoyo. Mmene taona zonena kuti anthu kunoko kuti apeze ntchito za umoyo kuti athandizike povutirapo chifukwa yonena kuti ndi mmene kulili kunoko Kameme chifukwa cha malo ake mmene amali malo ake chifukwa cha msewu chifukwa chamaona kuti ngati boma kuyesesa kuti anthu azipeza ntchito za umoyo kumalo konkuno. Kamaona tunazenda ntchito ya project imepangirwa imepanga chipatala cha under 5 komanso ichi cha amayi ku maternity kuti atisa akazithandizika nthawi yofunikira. Fasa imati umoyo tikasamala ana poyambirira nenga ngati ziko tizakhala ndi nzika zothandiza boma. Ngati boma ndiyo tipambana boma likhanyadira kuti likutha kusamalira anthu ake pa nkhani za umoyo. Ena mwa mavuto omwe zipatalazi zikumana nawo ndi kuperewera kwa zipangizo ndi ndalama zogwiritsira ntchito komanso galimoto zonyamula odwala kuchoka mzipatalazo kupita mzipatala zikuluzikulu mdziko muno. Chimwemwe Milulu, MBC.
unduna owona za chisamaliro cha anthu walimbikitsa malo omwe akusunga ana amasiye kuti akhale patsogolo kuteteza ufulu wa ana komanso kulimbikitsa ntchito zamanja pakati pawo kuti adzakhale nzika zodalirika ndi kuthandiza kutukula dziko lino. Nduna ya undunawu a Jean Sendeza ayankhula izi m'boma la Mchinji komwe anayendera Home of Hope, malo omwe akusunga ana amasiye oposera 600. Yamikanisi Mtowe walemba ripoti ili. Mbusa Thompson John Chipeta anakhazikitsa malowa mchaka cha 1998 ndi ndalama yokwana 100 kwacha. Pano pamalowa pali ana oposera 600 komanso pali skulu ya primary, secondary komanso ya ntchito zamanja. Mbusa Chipeta wati kuchepa kwa chakudya komanso zipangizo zophunzitsira ntchito zamanja komanso luso ndi vuto lalikulu pamalowa. Nduna yona za chisamaliro cha anthu a Jean Sendeza yati iyesetsa kulumikizana ndi nthambi zina zaboma kuti zipereke chakudya pamalowa. Iwo ayamika akuluakulu oyendetsa malowa kamba ka chisamaliro chomwe akupereka kwa ana osati malo ogona okha komanso zofunikira za tsiku ndi tsiku kuphatikizirapo phungu oyenera okhudza moyo wauzimu ndi maphunziro ena ofunikira pamene akukula. Asendeza anatengerapo mwayi wochenjeza ena kuti boma litseka malo omwe akusunga ana amasiye akapezeka kuti akuzunza komanso kuchitira ana nkhanza. Malamulo a dziko lino amanenetsa kuti mwana aliyense akhale otetezedwa, mwana aliyense ufulu wake usaphwanyidwe. Ndiye pembedzero langa limene ndinapempha iwowa kuno komanso kupempha onse amene ali ndi ma institutions ngati amenewo aonetsetse kuti mwana wina aliyense asalandire nkhanza, koma malo akutere azikhala kuti ali oteteza mwanayo kuti akule bwino. Makamaka kuti kufundo ija ya 2063 imanena ndithu kuti kufunika tikhale tilimbikitse kuti tikhale ndithu ndi anthu, human capital development ndi imene ifunika ku Malawi kuno. Mbusa Chipeta wati amagwiritsa ntchito matumba achimanga pafupifupi anayi pa tsiku, nchifukwa chake amakhala akupempha ngakhale kuti ali ndi malo olima pamalowa. Tanena mavuto athu kumene ayenda ku technical college, secondary Chiadi, komanso tapasanso makalata amene akawerenga skulu. Koma chachikulu kuti urgently we need some support on food and groceries etc. Koma ayaga kuti atithandize bayamba kali kuthandiza komanso atipa zina atipasakale sango sanangu yanga pakamwa yachoka koma zina atipasakale momwe. Pambali posamalira ana okhala pamalowa, Home of Hope ikuperekanso maphunziro kwa ana ochokera midzi yozungulira malowa. Yamikanisi Mtowe, MBC Mchinji. Tikukupatsirani nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Aida Chiwaya. Tentonenso mitu yake. Boma lati liwonetsetsa kuti eni mabizinesi komanso ochita malonda mdziko muno akutsatira malamulo okhudza malonda. Unduna owona zosamalira anthu wati malo omwe amasunga ana akuyenera kuteteza ufulu wa anawa komanso kuwaphunzitsa ntchito zosiyanasiyana kuti adzakhale odzidalira akadzakula. Ndipo mulipoti lathu lapadera sabata ino tikuunika momwe achinyamata akupindulira ndi ntchito za luso lamanja kudzera mu ndondomeko yomwe boma linakhazikitsa yodziwika kuti National Youth Service. Nkhani zathu zikupitilira. Ntchito za luso lamanja zakhala zikutengedwa ngati zotsalira zomwe amachita ndi anthu osaphunzira. Achinyamata ambiri akhala akukonda ntchito zolembedwa m'maofesi, koma umboni ochuluka tsopano ulipo kuti chuma ngakhale mwayi wa ntchito zilipo zambiri kumbali ya ntchito za luso lamanja. Mulipoti lathu lapadera Henry Haukeya akuyang'ana ndondomeko ya ntchito zamanja momwe ikusinthira miyoyo ya achinyamata. Achitukuko ya dziko lino ya Malawi 2063 imaona dziko lotukuka komanso lodzidalira pa ntchito zachuma ndi za mafactory pofuna kudzipereka patokha zofunika pa chitukuko cha dziko lathu komanso dziko lotukuka kwambiri lokhala ndi ntchito za makampani ndi mafactory amphamvu motsogozedwa ndi ntchito za ulimi wapamwamba ndi migodi. Tikaunika bwinobwino masomphenyawa sangatheke ngati dziko lilibe anthu a ntchito zaluso kuti apititse masomphenyawo patsogolo.
Ichi ndi chifukwa chake mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera mchaka cha 2022 anakhazikitsa ntchito yotukula ndi kusintha kaganizidwe ka achinyamata ya National Youth Service yomwe cholinga chake ndi kulimbikitsa achinyamata kuti aphunzire luso la ntchito zamanja uku akutumikira m'madera mwawo. Mtsogoleriyu anati ndi achinyamata okhawo omwe ali ndi kuthekera kuchita zinthu ndi manja awo omwe angakhale mzika zodalirika za dziko lino. Bungwe la Technical Entrepreneurial and Vocational Education and Training Authority TVETA ndi limodzi mwa mabungwe omwe anapatsidwa ntchito yothandiza potukula ntchito za luso la manja mu ndondomekoyi. A Joseph Chikopa ndi mkulu wa bungweli mchigawo cha kumpoto ndipo akufotokoza pomwe ntchitoyi yafika. Ifeyo TVETA mu program imene ya National Youth Service ndikuthandiza kupereka maluso kwa achinyamata amenewa pokuwaphunzitsa maphunziro osiyanasiyana makamaka chigawo chino cha kumpoto pamene taphunzitsa. China chosangalatsa nchonena kuti achinyamata amenewa nthawi mwa maphunzira amatha kugulitsa zinthu zomwe amapanga mene amatero munde kuti luso lawo la business limapita patsogolo. Komanso chosangalatsa china nchonena kuti pamene amaliza maphunziro amenewa taona tsopano kuti akwanisa ena mwa iwo kuyamba mabizinesi awo. Pachilumba chalikoma nacho ntchitoyi ikuyenda bwino. Malinga ndi bwana mkubwa pachilumbapo Abubakar Nkhoma achinyamata anasankha ulimi wa njuchi. Iwo akufotokoza. Monga kuti tidziwa kuti ngati chilumba anthu ambiri kunoko timadalira usodzi. Ndino masiku ano nsomba zikusowa. Ndiye kuti achinyamata o anthu apano pachilumba pafunika kuti apeze njira zina zopezera ndalama zokuti athandizire m'manja awo. Ndino njira imodzi mwa zina njira zimenezi ndi monga zoweta njuchi kuti apange uchi. Izizi zithandiza kuti anyamata apeze chochita komanso zigwirizananso ndi masomphenya a dziko la Malawi 2063. Yamikani Nyalugwe ndi mkulu woyang'anira achinyamata ku Mberwa District Council. Iye akuti ntchitoyi yatukula miyoyo ya achinyamata ambiri. Achinyamata ambiri pano pakutakataka. Achinyamata amene amangokhala ina pano pandithu akusoka zovala akuwadalira anthu kuti akhoza kumasoka kumadalira kuti akhoza mapanga produce zinthu zimene amazifuna anthu lokali. Anthu ena akupanga akumabeka makeke, ena akumabeka makeke ondifotokozawo bread otino community ikumadalira onena kuti sitikagula so zinthu zikwa agenda kapena kupita so kuyambangweni koma no disipesa konkuno within kukozungulira zimene zopangidwa ndi achinyamata akomweko. Achinyamata amene amangoyenda pano pando odalirika akumatenganso azenzawo kuphunzira zimene zichazo kwathandizira kuti akhale okhazikika. Achinyamata amene ndikuwafotokozawo bwezi pano potone kuti ali kujoni koma chifukwa apeza chochita akukhazika konkuno kumapanga zimene zicha akupeza ndalama. Innocent Nkhata ochokera mmudzi wa Chikalamba Gondwe yemwe ndi membala wa Jalala Youth Club mboma la Rumphi wati umoyo wake suli chimodzimodzi. Pano patatenga poruso rokhoma ngati ziseko, mabedi, matebulo, mipando ngati imene takhalira panopa yonse ife tikukhoma panopa. Wasintha kwambiri. Ndipo unasintha kuyambira siku limene tinayamba kuphunzira tinaona kuti zinthu zatife zayamba kudala kusintha. Panopa tiwonesa kuti timakhala mnyumba zali timalipira bwinobwino timangopeza kangachepe kuchokera nda mukukhoma kwathu. Timangodya kachakudya nyumba mu chifukwa cha ntchito imene timagwira pano. Ntchitoyi ndi ya ndalama pafupifupi 3 billion kwacha. Apostle Clifford Kawenga wa mpingo wa Salvation for All Ministries walimbikitsa anthu kuti adzichita ulimi wanthilira ngati mbali imodzi yoonetsetsa kuti ali ndi chakudya chokwanira pa khomo pawo. Apostle Kawenga amalankhula izi pa sukulu ya Ligowe m'boma la Neno pamene amagawa chimanga kwa osowa. Kumbukani Phiri ali ndi zambiri. Apostle Clifford Kawenga anayilowa mvula m'boma la Neno kukagawa chakudya kwa manja 2000 omwe ali pa chiopsezo cha njala m'bomalo. Polankhula mdera la Senior Chief Mlauli, Akawenga anati utumiki wa Salvation for All umakhudzidwa ndi kuvutika kwa anthu ndipo chifukwa chake akugawa chimangachi. Apostle Kawenga alimbikitsa manja kuti azichita ulimi wamthilira pofuna kusintha miyoyo yawo. Ambi alimekezeke kwambiri tikutero kuti fa Salvation timapitira anthu
kuzibustani thupi moyo mzimu. Lero lino tafikira anthu kuno kungobwera kudzaonetsa chikondi cha Ambuye Yesu Khristu. Timanena nthawi zonse kuti salvation imafikira kumalo kumene kuoneka koyiwalidwa, kotayidwa. Lero limodzi la mdziko la Malawi ndi kuno kuneno kumene kumaoneka kuti anthu ambiri safikirapo. Pachifukwa ichi kunatikomera ife salvation tobwera kuno kwalalikira anthu mawu a Mulungu komanso kwafikira anthu zina kuthupi, chifukwa dziko la Malawi muno tonse tikudziwa muli vuto la njala. Pachifukwa ichi tapatsa mawu a Mulungu amene alimbikitse ndi kukhala ndi moyo wawo nthawi itali, kuwapatsa chiyembekezo komanso kuti aone chikondi cha Mulungu. Pamwamba pa zimenezo tapatsa chimanga mabanja osachepera 2000 kumene afikira ndi chimanga kuwapatsa anthu 2000 families. Pamwamba pa anthu amenewa tapatsanso mafumu matumba ena okwana modutsa 200 ku mafumu athu. Mafumu aone chikondi cha Mulungu komanso anthu akuno kuneno aone chikondi cha Mulungu. Nthawi zonse ndimalimbikitsa kunena kuti Malawi tisinthe, tisadalire anthu akunja, koma tokha tiyambepo kuthandizana, kupereka sizochuluka koma ndi mtima wako kochepa winapo tikhoza kuphunziranso kugawana ndi anthu ena. Mawu awo Senior Chief Mlauli ayamikira Apostle Kawinga chifukwa cha thandizoli. Ayamba Mulungu awadalitse komanso ngati mfumu alimbikitse m'maderamo kupereka chakudya zothandiza boma. Uwu ndi utumiki umene Mulungu amafuna. Osati utumiki tingokhala wa mamishonari mangokhala koma mamishonari tipita kumboni ndikumaonanso magulu anthu. Anthu awa mukuwaona sakuchoka chifukwa chokuti utumiki wa Mulungu afuna athandize chakudya tsiku lake. Njala lalikulu kwambiri, ndikati lalikulu ndiye mulimbe kunoko anthu afikizana umadya zinthu za ntchito. Amuna ambiri mukuwaona azimayi ambiri wakhala pa umbeta omaka wakhala ku Mozambique makachita chino. Ndiye kubwera m'busa apostolo nkuthandizira anthu kuti alandire chakudya. Ndimujandimana kuti Mulungu adalitse kwa zinawo pangazi nzazikulu. Kupatula kupereka chimanga kwa manja 2000 Apostle Kawinga anagawana nawo anthuwa mawu a Mulungu. Pakadali pano Apostle Clifford Kawinga ati apitiriza kuthandiza boma kuonetsetsa kuti anthu omwe alibe chakudya sakufa ndi njala. Kumbukani Phiri, MBC Neno. Bwalo la Magistrate ku Mzuzu latulutsa pa belo a Lighton Mangochi omwe akuyankha milandu yoyambitsa chisokonezo. Popereka chigamulo chake, First Grade Magistrate Rashford Harawa analamula Mangochi kupereka mboni ziwiri komanso chikole cha ndalama zokwana 100,000 kwacha komanso chikole chopanda ndalama cha 1 million kwacha. Malinga ndi First Grade Magistrate Rashford Harawa, mulanduwu udzalowanso mu khoti pa 5 mwezi wa Mawa. Ofesi yomva za madandaulo a anthu ya Ombudsman yalamula unduna wa zachilungamo kuti uyambe wasiya ndondomeko yosankha mkulu watsopano wa bungwe loona zothana ndi katangale ndi ziphuphu la ACB. Mkulu omva madandauloyu Grace Malera watinso undunawu uchotse a Oscar Taulo komanso a Hilary Chilomba pa mndandanda wa anthu owaganizira pa kuzakhala pa udindowu. Ombudsman wati kusankhidwa kwa awiriwa kukachita nawo mayeso a ntchitoyi kunabweretsa madandaulo kuchokera kwa anthu ena omwe anati anthuwa anawasankha motsatira malamulo. Izi zinachititsa bungwe lomva madandaulo a anthu kuti lichite kafukufuku pa nkhaniyi, ndipo izi ndi zomwe Ombudsman Grace Malera akufotokoza. Lamulo lotchedwa Corrupt Practices Act makamaka ndime yake ya 6 kufika ndime yaing'ono ya 5 imene ndime imene imanena kuti munthu amene angakagwire ntchito ku Anti-Corruption Bureau akhale ndi zomuyenereza za academic zimene ali ma degree ndi zina zotero zochokera ku maphunziro ake aza ukachenjede tertiary education. Kuphatikizanso pamenepa izo ziyendere limodzi ndi kuti munthu akhalenso ndi masamba okhuzana ndi profession imene iyeyo akugwira zomuyenereza kuti no alembedwe ndithu mukaundula wa akadaulo a ntchito imene akunena professional qualifications. Ndiye tikumapeza kuti kapena kuti advertisement chidziwitso chomwe Ministry of Justice anayika kuti zoyenereza zikhale izi
sizikugwirizana ndi mmene lamulo limene lili la section 6 subsection 5 likuyendetsera. Pachifukwa icho malamulo zimenezo salola, ndiye kuti ndondomeko za muchidziwitso chawo chija advertisement ija zikuphwanya lamulo, choncho sizikuyeneka zigwire ntchito. Pachifukwa chimenecho kumapeto kwake ndikumene tikunena kuti tikugamula kunena kuti anthu awiri amenewa a Oscar Taulo ndi Hilary Chilomba ndondomeko zomwe anadutsa kuti asankhidwe ndithu mpaka nawo kapanga nawo ma interviews zikhazikitsidwe pambali, chizungu kuti achite set aside. Komanso anthu amenewawa awapange disqualify, awachotse mu ndondomeko ya kulemba anthu amene akufuna kulembedwa ntchito yoti akakhale wamkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau, chifukwa kusankhidwa kwawo kuti atenge nawo mbali mu ndondomeko yofufuza kuti yolemba kuti angalembedwe ntchito kagwira ku Anti-Corruption Bureau ndani. Bungwe la chipembedzo la Center for Social Concern CFSC lakhazikitsa ntchito yatsopano mboma la Mangochi yolimbikitsa bata ndi mtendere kudzera mu masewero pamene anthu akukonzekera kuponya voti yosankha atsogoleri pa 16 Septemba chaka chino. Kudzera mu ntchitoyi yomwe akuitcha Peace Games, bungweli lizichititsa masewero a mpira osiyanasiyana m'madera ozungulira boma la Mangochi ndi kupereka uthenga opewa ziwawa. Owen Mavula ali ndi ripoti. Mangochi Peace Games ndi mpikisano wa masewero osiyanasiyana omwe aukhazikitsa ndi abungwe la Center for Social Concern ndi cholinga cholimbikitsa umodzi ndi mtendere pakati pa anthu okhala mbomali pamene anthu mdziko muno akuyembekezeka kuponya voti yosankha atsogoleri pa chisankho chachikulu chomwe chikuyembekezeka kuchitika pa 16 Septemba chaka chino. Malingana ndi wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la Center for Social Concern Mbusa Matthew Banse, ntchitoyi ayikhazikitsa pofuna kufikira achinyamata osiyanasiyana ndi uthenga owalimbikitsa achinyamatawa kukhala akazembe olimbikitsa bata ndi mtendere mu nthawi ya chisankho. Polankhula pomwe amakhazikitsa mpikisanowu pa bwalo la za masewero la Mpondasi ku Mangochi, Banse ati bungweli likuchita izi pozindikira kuti achinyamata ochuluka amasowa uphungu okwanira okhudza kuyipa kwa mchitidwe wa ziwawa mu nthawi ya chisankho omwe nthawi zambiri amakolezera ndi atsogoleri ena andale. Pa nthawi ya ndale achinyamata kawirikawiri amabagwiritsa ntchito kuyika chisokonezo malo ambiri. Sono utenga wathu kwa achinyamata amenewa ndikuti musasiye kuti munthu wina agwiritse ntchito inuyo kusokoneza munthu wina, chifukwa nthawi ya ndale adale amabwera eya amayika chisokonezo koma ndale ikamaliza amapita samabwereranso yayi mpaka nthawi ya ndale ikafikazo. Wapa mpando wa komiti yogwira ntchito yolimbikitsa mtendere mboma la Mangochi a Peter Likagwa omwenso anali nawo pamwambowu ati ntchito yolimbikitsa bata ndi mtendere ku Mangochi ndiyofunika kuti wina aliyense atengepo gawo maka pamene dziko lino likuchita chisankho chachikulu mwezi wa Septemba. Mangochi ndi limodzi mwa maboma amene limatsogola kwambiri, ndiye tinaona ngati a Center for Social Concern kuti ya tiyeni tipeze njira zonena kuti tikhoze kuthesera mkhalidwe umene uwu. Ndiye cholinga chathu ndikwabweretsa chinyamata pamodzi kuti athe kuona akhale ndi game ya mpira ngati imene ililimu, komanso ife tipezerepo mwayi oti tikhozanso kupitiriza kupereka uthenga wa mtendere kunoko kwathu ku Mangochi. Mwazina bungweli likhala likupereka uthenga olimbikitsa mtendere pakati pa achinyamata kudzera m'masewero a mpira wa miyendo komanso wa manja m'madera mafumu asanu ndi atatu omwe ndikuphatikizapo Mponda, Chimwala, Makanjira komanso Nankumba. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Boma lati liwonetsetsa kuti eni mabizinesi komanso ochita malonda mdziko muno akutsatira malamulo okhudza malonda. Unduna owona zosamalira anthu wati malo omwe amasungana akuyenera kuteteza ufulu wa anawa komanso kuwaphunzitsa ntchito zosiyanasiyana kuti adzakhale odzidalira akadzakula. Ndipo mu ripoti lathu lapadera sabata ino tikuwunika momwe achinyamata akupindulira ndi ntchito za luso la manja kudzera mu ndondomeko yomwe boma linakhazikitsa yodziwika kuti National Youth Service.
pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena mpc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, mmawa wabwino.